svolítið, þannig að þetta er kannski já svo sjá tvístöðuregli fyrir pækil í blandara. Já, ég held að við sleppum hérna lið 5. Við tökum bara lið 4 vegna þess að við erum bara þá að útbúa hérna pækil. Samanbæru blokk neðra raungildi frá þrýstinum að 12 miljón eframark og 8 miljón neðra mark. Já. Já. Þannig að, hérna við ætlum að fara í lið 4 og ég hérna ætla að láta þennan lið eiga sig núna og bara þið skilið þessu bara svona og sem sagt bara skrifa lýsingu á kerfinu. Þannig að því að þessi liður hérna er inni í flæðiritinu að fyrir ísinn í blandaran. Þannig að ég ætla að sleppa þessum liðum allavega núna svo að við eigum ekki það mikið eftir. Þá ætla ég að setja upptökun í gang. Nú. Hún er komin í gang. Hún er komin í gang, flott er, takk. Svo að, hérna í forritinu þá fer ég í fara hérna undir í Logic, hægri smella á Logic og fara bara í New Section. Ok. Og hér eru við með sem sagt tvístöðuregli fyrir pækil í blandara. Þá segjum við bara hérna blandari ja, pækil reglun, eitthvað svoleiðis. Já, segjum hérna PA pækil reglun og niðurstrik blandara. Og það er, við ætlum að velja bara ladd diagram hér. Pækil reglun blandara. Þetta er sem sagt þá tvístöðu reglun og til þess að við fáum hérna sæmilegt pláss, ég ætla að loka þessu hér, færa, ég setja þennan bara í sjá, það reyna að fá þá bara pláss hér og setja verkefni hérna til hliðar og hérna, þannig að þá erum við með lið 4, við ætlum að útbúa þennan tvístöðuregli og þá fáum við hérna compare blokkina, það er þessi hér og við setjum hana hérna og þær eru tvær og við erum með útgang on hérna og off og svo erum við með set útgang og við erum með reset útgang. Og þá setjum við líka, það er on hérna og off hér. Þá er bara að tengja þetta út í, get notað hérna link. Já, það heitir boolean link, þetta er að klára línuna. Og þá er bara að merkja inn í þetta og það er spurning hvort að við vorum komni með þetta on 1, off 1 og svo framvegis, tvístöðuregli 1. Það er líklega ekki hér, þannig að það er kannski gott að setja það bara strax inn í
gagnagrunnin, data editor hérna. Þá fer ég hér neðst og bæti við. Segir hérna on-edge, off-edge. Og svo höfum við tvístöðuregli 1. Og já, þetta hérna er allt saman sem sagt. Setjum það í bool. Og nú er aðtuga er hérna þessi þrýstingur, press 1, er hann til staðar hérna. Þetta er, það er hvort að við höfum verið með einhvern þrýsti nema á þessu. Ja, þetta er level pækil tanki. Það væri í rauninni þá B, notum við þá B5 hérna. Það kemur þá í staðinn fyrir þetta press 1. Það var ekki komin alveg endanlegt nafn á þetta, þannig að þetta verður B5 level pækiltangi. Og þá nægi ég það, ég fer hérna inn í compare. Þá segi ég hérna, fer í þessa þrjá punkta. Og næ hérna í B5 level pækildangi, ok, og þá segi ég hérna bil, er minna en bil 8, þess að þá 8 milljampur, segi hérna apply, ok, og þá fer það því hérna út í on-edge. On 1, ok, og hérna neðra, það er sama, að það er B5, level pækiltangi, og segir ok, og bil, þegar komið meira en, það er shift og þá hitt merkið, meira en, aftur bil, og 12 milliamperinn. Þá segir hérna ok. Þá kemur það hérna inn í og það verið þá off. Það við slökkum þegar að þrýstingurinn gefur okkur 12 milliampir. Og þá erum við með off 1 hérna. Ok. Með því að taka þessi merki út sérstaklega þá getur maður fylgst með í einhverju viðvörunarkerfi eða já, að ef að hérna útmerkin eru að standa í einhvern óeðlan tíma eða eitthvað svoleiðis, þá getum við sett það inn á tímaliða. Þannig að þess vegna erum við að taka þessi merki út sérstaklega. Hérna höfum við þá on 1. Ok, og það fer inn á, já, tvístöðureglir 1 var slíklega ekki komin hér. Jú, hann var komin hérna, tvístöðureglir 1. Ok. Þá er það sett og off hérna. Off, ok. Og á reset á tvístöðuregli 1. Og hann er þá hérna neðst tvístöðuregli 1. Ok. Og þetta er þá stýringin fyrir sem sagt pækiltangin og þá hérna þá höfum við hérna tvístöðureglir til þess að stjórna
ákveðum lið og þá er að bæta sem sagt sleða inn í skjámyndina. En hérna þessu lið 5 ætla ég að sleppa núna því að ég veit ekki alveg sko hvaða gildi ættu að vera hérna til þess að hérna blanda sem sagt ísnum inn í blöndunartankinn í blandaran. Því að ég veit ekki alveg hvaða merki þyrfti að vera þarna á ferðinni. En ég er hvort sem er að stjórna þessu með á bilinu frá 70 upp í, til 90% af hæðinni í blandaranum. Þannig að núna þegar ég er búinn að bæta þessu við, þá ætla ég að smella hérna á Analyze og Build Changes, segi hérna já. Og svo fer ég í skjáin, screen, og ef þið væri ekki búin að opna þá færi ég í Project Browser og færi hérna undir Operator Screen og myndi finna þarna skjáin, screen hérna. Og þá þarf ég að ná í hann. Hann er hérna hjá mér. Og þá ætla ég að hafa sleða og fyrir þennan hluta hérna. Já, ég held að ég geti bara aðeins laga þetta svona til. Svona þá gengur þetta alveg. Loka þessu hér, þannig að ég hef meira pláss. Og ég ætla aðeins að skoða, hérna er ég með þá að pækiltankurinn er þessi hérna lengst til hægri á myndinni og bara gott að merkja það. Já, setja sérvipljósta hér, þetta er bara þetta setja hvaða graut sem er inn í þetta og ég get haft þetta stærra og haft þetta í miðjunni. Já, og hér myndi ég þá hafa sem sagt stjórnunina í að hér er sem sagt verið að setja vatn inn á þetta og það er verið að koma hérna með já, opna hérna fyrir það er ákveðið loft hérna og þannig að þetta er pekiltangur og hérna B5 hann er raunni að skynja hérna hæðina. Þá set ég sleða til þess að líka eftir hæðinni. Og þá get ég líka verið með Entry Field hérna fyrir ofan til þess að sjá tölugildið. Og þá er þetta sem sagt hvort tveggja, ég næ hérna í BF5 level pekiltangi. Ok. Þá myndum við segja þetta bara á bilinu, getum sagt frá 4. Og sjá hvar hvar var þetta að vinna? Þetta var að vinna frá 8 og upp í 20, já upp í 12. Þannig að þetta er merki 4 til 20 milliampir. Ok. Þá segjum við bara hérna lágmarkið er 4 hérna og 20 er hámarkið. Því að þetta er sem ströðmerki 4 til 20 milliampir.
Og þá næg ég bara í sama gildi hér en ég þarf ekkert að stilla endilega lágmark og hámark. Hér höfum við B5 aftur. Og þá er í raunni sem sagt væri hægt að setja hæðina á þessum samkvæmt því líka bara það er í lagi að gera það í sjálfu sér. Við getum farið hérna í animation og valið hérna B5. Og við myndum fara hérna í animation type og þetta er bara chart. Þannig að lágmarksgildið getur verið það er svona fjórir, og hámarksgildið 20. Og þetta er bara, þetta fyllist svona upp, þannig að þetta er tegundin af þessu og svo segir bara ok á þetta. Þannig að ég hugsa að þetta verði bara með þessum bláa lit. Hvað gerist? Og ég held það. Skriði að þetta. Drawing. Já, ok. Já, þannig að það er hérna. Væntanlega þá hækkar þetta bara verður blátt. Gæti ég trúað. Nema að ég verið að taka þetta í burtu af því að þetta virðist vera bara alveg kassi sko. Getur verið að ég þurfi að breyta þessu, setja hérna none hér og fara hérna í animation type og breyta þessu hérna í blátt þannig að color sem er að breyta sér í að fyllast upp sem sagt að hann sé svona svona cyan eða ljósblár. Prófum þetta, þannig verður þetta bara hvít og við búinum að sjá hvað gerist. Það er þess að prófa að grúpa þetta saman og skoða hvernig þetta vinnur þá. Þannig að ég fer bara í build aftur, ég ætla að setja reglun í gang og við fer hérna í connect. Ég sendi forritið hérna niður. Þá ætti þessi stýring að verða strax virk, ef ég geri skjáin virkan. Já, það gerist ekki til þetta, þetta er bara svart. Þannig að það er eitthvað hérna, ef ég sé bara hérna, það er level er sem sagt nýju hérna, það verið kannski hafa eitthvað verið sett í þennan, það taka hann úr. Þannig að breytingin sem ég gerði á þann, hún er ekki alveg að skila sér hérna. En ég sé línuna hérna bakvið. Já, herðu, þetta var skrítið. Já. Það er þetta hérna sem ég þarf að taka út. Þetta er bara bakgrunnurinn. Já, getur verið að sjá. Sem sagt, ef ég þá fer bara, hvað fer línan upp? Já, línan fer upp. En liturinn skilur sér ekki. Þá, hann er þetta hérna. Þá ætla ég að prófa að hafa þetta hérna full.
Já, þá kemur liturinn inn í þetta. Ok. Og Hvað gerirðu til að breyta þessu? Ég hérna, ég breytti, ég bara fékk litin á þennan. Full, aftur. Í drawing. Það ég setti hérna á non fyrst, sko. Þá hvarf liturinn. Ég hérna þarf að velja að það verða að vera punktar hérna í kring. Ég tvísmelli á þetta. Þetta er valið. Og ég vel hérna full. Og það er þessi litur hérna, þessi cyan ljósbláði. Já, ok. Og þá Ertu breytir með það líka í bar chartinu eða? Já. Það er líka þar. Býtu, ef að ég myndi prófa að breyta þessum lit, skiptir það máli? Ef ég myndi setja þetta í rauðan, hvað gerir þá? Gerst ekki neitt. Þannig að þetta verið störa undir drawing og það hérna. Þannig að hérna í bar chart þá verður þetta ekki skipta máli. Þetta bara svart hérna. Og ok, þá er þetta bara skiptir ekki máli hvað ég er með þarna í bar chart. Sem sagt, hann er greinlega í foreground, sem sagt þessi litur, þannig að ég á að sjá hérna. Þannig að leið og ég gerir skjáin virkan, sem sagt, og þá bara hækkar hæðin í þessu. Og þannig að það veri gott að skoða þá stöðuna á tvístöðureglinum. Að þá gæti ég kannski gert það hérna, bara hreinlega. Sjá hvað staðan er á tvístöðureglum með því að taka hérna sem sagt entry field og ná bara hvort hann er hár eða lár. Ég get aðeins skoða það. Þá næ ég hérna í tvístöðureglin. Já, tvístöðureglur rétt hérna. Ok. Bara ok. Og hann er 0 hérna núna. Þannig að þetta verðist vera eðlilegt og ef ég fer hérna undir, þá verður hann 1. Þannig að hann virkar alveg eðlilega. Þannig að fyrir ofan 8 þá átti hann að fara út. Þetta er eitthvað ég varðandi, það er sérst hæðina í tankinum og sérst blönduna þá á pæklinum. Þannig að við hérna setjum þessa stýringu og svo er hægt að setja upp alltaf reglin sjálfan og það þið hafi gert það alltaf nokkrum sinnum, þannig að það er spurning hvort við höfum kannski tíma til þess og en þegar þið eru búnir með þetta, þá er svo sem allt í lagi að skila þessu verkefni inn. En auðvitað er líka ágætt að hafa reglin með í þessu og sjá hvort að það er mitt í því. Já. Jú. Þetta er líka fyrir hæð í pækiltanki. Já, já. En hitt var í rauninni sem sagt þetta er fyrir blandaran sko þetta er fyrir blandaran sjálfan. Þetta í rauninni væri kannski hérna einhver mæling, það þyrfti eiginlega að vera mælingur á styrknum sko á blöndunni. Þannig að hérna, þetta er sem sagt tvístöðureglu fyrir pækil í blandanum. Svo að hérna, þetta er, í rauninni þeir hefði þurft að taka press hérna því að þessi BF5 sem ég var notað hérna í þessu,
að hann ætti þá í rauninni að vera fyrir fyrir hæðina, fyrir þessa hæð hérna. Þá voru við óska eftir einhvern ákveðinni hæð í pangildanginu. Þannig að þetta er fyrir styrkleikan, en þetta hérna væri fyrir hæðina. Þannig að hún myndi haldast alltaf, eða myndi reyna að leitast við að halda réttu magni, sem sagt, nægum forða fyrir pækil framleiðsluna, sem sagt. Þannig að hérna, þetta hérna er í rauninni skynjari fyrir styrkleikan á pæklinan. Og þá er ég að nota í rauninni vitlaust mælimerki hérna inn á, núna. Þannig að ég ætla að skipta því út, ég ætla að setja hérna inn þar sem ég var með hérna niðri. Það heitir press 1 sem sagt, en þetta er rauninni þá bara mælingin á styrkleikanum á blöndunni. Hvort sem að það kemur frá einhvers konar þrýstinema eða hvað, það verður að láta liggja á milli hluta að þessu sinni. Þannig að ég ætla að fara í gagnagrunnin, data editorinn og bæta við press 1. Þetta þarf að vera sem sagt, þetta þarf að vera inntekar heiltala í NT svona, og síðan myndum við breyta þessu hér og náttúrulega líka í stigaritinu og finna hérna pækilreglun með tvístigareglunum, að þá þurftum við að breyta þessu hérna, að nota hér í staðinn fyrir B5 level pækitanki, að þá eins og er hérna í fyrirmyndinni press 1. Þá nægi hann hérna, kemur hérna press 1, þetta er integer og breyti því. Og næ hérna í press 1. Press 1 er meira en 12 hérna. Ok. Þá er bara að fara í skjámyndina og breyta líka þessari merkingu hér. Hérna í staðinn hérna í press 1. Ok. Og ég þarf ekki að gera nefnir stillingar hér. Það er hérna sem ég þarf að gera stillingar. Ég gerði þennan óvirkan til að geta breytt þessu hérna. Ég sleppi þessu, þetta verður áfram svona. 4:20. Þetta náttúrulega breytist þá. Ég press 1 hérna. Og það kemur aftur fram hérna 4:20. Svo það gengur. Þannig að þessi hérna sleði, hann verður þá, heitir þá eftir þetta press 1 og segir hérna apply OK. Og þetta ætti þá að vera bara til þess að sýna sem sagt
Ertu þú ekki að breyta bláa gæjanum í tankinum sjálfum með það? Jú. Jú, jú. Það, sko... nei, í sjálfu sér, þá kæmi... Já, það væri sem sagt, býtum við. Jú, ég þarf að breyta því. Ég veit bara ekki alveg hvað það heitir núna. Eða hvað það myndi heita, því að ég á eftir að sjá það sem raungildi. Þetta þarf að vera raungildi pækildangi. Sko. Það myndi koma þegar við myndum setja inn sko, reglun. Þannig að hérna, hæð hérna, raungildi, það kæmi á lagfíldir og hérna þannig að við þyrftum að setja þetta hérna, sem sagt, kontról og fíldar og það yrði sem sagt raungildi á hæð hérna og það kæmi þá inn hérna. Þannig að við þurfum að útbúa það þegar við setjum upp PI-reglinni. Fyrir hæðina í pækildanginu. Þá myndum við bara að setja það þá upp á sérskjá, held ég, og setja hérna kontról og síðan filter. Þannig við myndum fara í það. Og þegar ég er búinn að gera svona breytingar, þá hérna smelli ég á Analyze Project og Build Changes og endilega fara í File og Save Archive. Save Archive og skrifa yfir þetta TSC-krabbakerfi, Save, já, skrifa yfir og svo smella á diskinn. Þá tekur það smá tíma að listast. Og aðeins að skoða, ég er bara, það er kannski best að fara bara taka herminn úr gangi meðan að maður er að vinna svona mikið í þessu. Sko, hann er nefnilega í gangi í hermerinn alveg, ég myndi bara segja þetta stopp. Áttaði mig ekki á því að ég væri með þetta allt í keyrslu hérna fullu. Aðeins að fara í disconnect hérna til þess að sé minna álag á tölvuna. Og þá hérna fer ég í þetta hér. Ég ætla að fara hérna í að útbúa kontról og síðan lagfíldir og hérna þegar við vorum að gera þetta kontról þá þurftum við að skilgreina þetta hérna fyrst hér ef ég man rétt og þá þurfum við hérna logic og segjum hérna new section, segjum já og skrifum hérna kontról og við passum okkur á því að velja hérna þá function block diagram og segjum hér ok og síðan ætli ég að setja hérna filter líka, búa það til strax, logic, new section og filter. Filter og það er function block diagram, ok. Þá hef ég það tvennt hérna og ég loka bara þessum hér út í skjáinu eftir. Þannig að nú þarf ég að ná í hérna PEBE. Hér er control.
Já, það er spurning kannski bara útbúa filterinn fyrst. Þá fer ég hérna í assistant hérna, FFB assistant og segi hérna lag filter. Kemur hérna lag filter og ok, set það hérna inn í filter. Og svo þarf ég náttúrulega að skilgreina það allt saman. Og þá er spurning, sko, jú, þetta er náttúrulega Loki sem ég er að nota í þetta. Loki Valve, það er passar. Þannig að, ég ætla bara að setja inn hérna gildi og líklega farið bara beint inn í gagnagrunninn hérna. Það segir hérna, bara við getum kallað þetta level, það er hæð, það er af því að ægið er ekki, það er ekki vænt fyrir þetta. Raungildi, þetta er svona level á pækildanginum. Level raungildi, segjum hérna, þetta hérna er real og ef við segjum ok, á þetta, þá verðist þetta taka. Þetta við, því að ég kannski get stækkað þetta líka. Sigur, gerir þetta bara sem nýtt undir Logic eða? Já, í Project Browser, þá fer ég hérna í Logic og hægri smelli á Logic og segi New Section. Út í Filter annars vegar og Control hins vegar. Þannig að þá ég er komið hérna Control, Function Block Diagram og Filter hérna FBD. Þannig að þetta er bara eins og þið hafið gert PI-reglin áður. Allt eins. Aðeins að stækka svona. Ok. Level raungildi og IN hérna er Loki Valve hérna. Ég held að það sé nú ekki til hérna sem að heitir það. Þannig að ég set hérna inn Loki. Loki Valve og ég segi bara hérna grænt og aftur grænt, þetta er real. Þetta er rauntala. Og mögnuninn. Höfum það bara áfram 1,2 og lag tíminn við séum hérna 20s hérna og smelli á græna þá kemur það sjálfkvæða með t cross 20s og annars set ég ekki inn á þetta. Svo tek ég fyrir Control og fer í assistant hérna og þá segi ég hérna PIB er undirstrik já, PIB það er líklega bara no segi PI undirstrik B segjum ok og skelli því hérna inn. Og hér ætlum ég aðeins að stækka þetta upp. Svo ég ná í að sjá þetta betur hérna. Og við þurfum að hafa nöfnin sýnilega. Þá set ég hérna, já ég þarf í rauninni bara aðeins að plássi hérna vinstra megin. Þá er það hérna level, það er þetta hérna, þetta er level raungildi, ok, og set point, það er þá level ósk gildi, myndi ég segja, höldum þessu áfram. Level ósk gildi
og þá stofnaði ég það hér. Það er réll og smell og greina hakið. Þetta er ekki notað, þá er að manual auto hérna. Þá segi ég hérna Well, 0 auto Það er sérst að reyna að stytta þetta. Og þetta er bool, það er allt í lagi. Taka bara við það. Og sé er hérna para. Það er sérst að level parametrar. Já, þetta eru hérna level parametrar. Ok, para. Level parametrar. Drar, svona, þá segi ég hérna, ok, og ok, og þá ætti vera hægt að komast inn í þetta í gegnum grunnum, setja það inn, og það sem... Level raungildi og level óskildi að vera bara íbúl, eða? Er það real? Það er real, sko. Raungildi og óskildi, þetta er allt saman real. Það er rauntalan. Og out, það er loki val, því ég held ég hef verið komið það. Já, loki val. Þess að þú nærði yfirleitt í þetta hérna þegar þú búið að skilgreina það einu sinni. Þá er það hérna level óskildi, level raungildi, þetta er real, real. Og loki val er líka real. Ok. Og þá sýnst mér að það sé allt komið hérna inn. Í reglin að ég geti farið að setja inn í þetta hér þá eru það level parametrar hérna sem ég þarf að finna í data editornum þá er hérna, það er level parametrar eru hér og þá þarf ég að finna hér ok byrja að setja pvf enf pvf enf hérna hefur við með 0.0 og næsta er 100 Og þetta er líka 0. Og næsta, veitum við hvað gerir þetta? Svona. Og out, það er líka 100. Svona. Og síðan er að mögnuðin, kp, það er 1. Og svo er ein, já, ein M hérna, spurning hvað það kemur sjálfkrafa, jú, T cross 1 M, 1 mínúta, og þetta hérna er 0.25, deadbandið, svona. Svo að þá er það komið inn í þetta. Það er þessar mynd hérna. Já, það er spurning um það að taka mynda þessu. Það komið þá. Má ég aðeins sjá filterinn og kontrollinn áttur. Já. Það veitir komið. Ok, hérna er sem sagt kontroll og Hérna er filter, á, ok. Hvað er þetta, level raungildi á filter? Já.
Eftir að, já, ég ætla að reyna að stækka það svona, jú, ég næ að stækka það svona. Svo ná öllu, það er stórt líka, þetta er nú við, kannski aðeins að minnka það, þá gengur það betur. Svona. Já, það var ekkert hægra megin á hérna control. Nei, það er ekkert hægra megin þar, það er allt vinstra megin, svo að við sjáum allt hérna. Og þá er bara sem sagt eftir að setja upp skjáin fyrir þetta og síðan bara setja þetta í gang og taka nokkrar myndir og skila þessu inn. Það er það eina sem eftir er af þessu verkefni. Má við þá fara bara í það að útbúa skjáin, klá fyrir reglin, þennan? Já. Ok. Þá, þá erum við með skjá sem lítur út um það bil svona. Kannski fáum við okkur aðeins betra pláss hérna. Svona og þá fæ ég mér hérna, já, það er kannski gott þegar maður kom með reglin inn í þetta að þið smellið á Analyze, Build Changes, yes. Og bara hérna í file, save archive, save, já, skrifa yfir og smelt á diskinn. Til þess að vista þær breytingar sem þið eru búin að gera. Svo þurfum við bara að breyta þessu í level raungildi sem er á skjámyndinni hérna, þessu skjá hér. Hérna er þetta hérna. Já. Ok. Þetta hér er þá í staðinn. Já. Level raungildi, real. Ok. Og þetta er, já, trenddiagram, bíttu nú við, já, þetta er svona, já, bíttu nú við, þetta var, bíttu nú við, tekur þetta aðeins hérna út, þetta var, hérna level bækillangi, sko. Þetta er orðið í rauninni að bíta nú við. Þetta hefði átt að vera raungildið í rauninni. Aja. Ok, við hérna. Þetta er þá einhver önnur stýring, þá er hérna level. Þetta verður að vera level raungildi. Og þetta hérna er þá artjörn. Og við fáum hérna já, það er spurning, þetta er 0 til 100, já. Prósent er sérst hæsta gildið. Og sem brókið á þetta, því að drawing, þá er þetta sem að breytist, sko. Að þetta verðist það er að vera svona. Þá hreyfist þetta bara hægt eftir því hvernig reglurinn vinnur. Þá hérna fer ég í
að búa til nýjan skjá. Screen hér. Nefn að ég komi reglunum fyrir hérna megin. Það er svo sem möguleiki. Þannig ég þurfi ekki að vera að skipta þeim. Já, ég geti kannski reynt það. Sett bara allt inn á skjáin. Þá er það PI reglir hérna. Sett inn hérna. Og texta bara fyrir það. Þetta er hæð í pækiltangi, þá er hérna spyrir hvað þið getur þið geta svona. Svona. Ok. Og þá er það stýringin hér, þess að það roðanir. Þá er manual auto hérna. Ok. Og við latching hér. Þetta er control, apply, ok. Og ég bara fæ hérna hvað þetta er. Já. Nafnið hann þá hérna, segi ég hérna. Svona, ok. Og þá bara óskildi, það er sennilega level óskildi, þá setji hérna texta fyrir það. Það er spurning hvort þetta er nógu stórt. Ég hef ekkert rosa stórt pláss fyrir, það er þá ekki nema að vera bara með hérna einhvern veginn öðruvísi uppsetningu á þessu. En ok, við getum haft þetta svona. Svona og það er sem með þetta hérna. Já, þetta er svolítið lítið. Þetta er það langt. Ég var að hafa bara það er svona og síðan kemur tölugildi fyrir neðan. Það er entry field. Og hérna næ ég þá í level óskildi hérna real. Ok. Ok og síðan þess að hafa þetta jafn stórt. Þetta hérna. Þetta væri mögnun og ytími. Þannig er ég með raungildi.
og Loki. Það er líklega verið að bara hafa þetta bara allt hérna sem bara verið að velja anstað fyrir. Bara hafa þetta hérna og hafa kannski bara hérna fyrir neðan, hafa þar kassa. Við bara hafa pláss fyrir allt hérna á milli. Ok, þannig að hér er mögnun. Ok, hér er ég með i-tími, integral time. Ok, og hérna er ég með þá level raungildi. Ok, og Loki vals. Staðan á lokanum. Og þá þarf ég að lása alls staðar hérna fyrir entry field. Þetta var mögnunin. Svo kemur, já ok. Ég hafa þetta, var ég búin að setja þetta á þetta? Já, ég var búin að setja þetta. Ok, þá kannski tekið hér, hér undir, út, hér og hér. Þannig að þá náum við þetta, það er mögnunin. Við getum ekki eftir að jafna þetta hérna. Svona. Þá eru það parametrar sem sagt. Það er level parametrar plus hérna það og þá eru mögnunin, það er þessi hér. Ok. Og svo hefum við hérna i-tíman. Ok, i-tíman. Og svo er level raungildi. Level raungildi hérna, real. Og Loki valf. Real hér. Og ok, hér. Já, og þetta er náttúrulega bara til þess að sýna sem sett. Þetta fer bara upp í, frá, upp í 100% sko, í raunni. Þannig að þá væri í sjálfsögðu hægt að setja einhvers staðar í myndina einhverja kassa fyrir animation, þá getum við sagt hérna við höfum verið með raungildi, lokan og óskildi. Hérna raungildi. Og þá höfum við haft þetta hérna animation type. Það er það trend diagram. Og þetta er 0 til 100. Hérna. Og við höfum verið með line color. Ok,
þetta er raungildi, já, apply, ok, og hérna, þetta var raungildi, síðan var það óskildi eða, já, og loki vals líka, loki vals. Og ég ætla að hafa þá trenddiagram litin á því, til dæmis hérna grænan, ok, blæ, ok, svo fæ ég hérna síðasta, þá ætla ég að hafa hérna óskildi, level óskildi hérna, real, ok, og þá er animation type, trend diagram, og skildi hafa það kannski, já, þá er það kannski dökkblátt hérna, ok, tek maður eftir því, svona, svo færi ég alla þess að þetta er saman og sett setjum þetta í gang í augnablik og og gerum þetta allt. Og þannig að þá taki það bara nokkrar myndir af ferlinum hjá okkur og senda því. Það er búið að skila því, bara setja myndirnar í verkefnið og senda því. Svo að þá held ég að við getum sett þetta svona. Við setjum þarna. Já, það var ekkert búið að breyta neitt. Ég er bara fer í rebuild allt saman. Set þá reglina aftur í gang. Og ég sendi forritið niður. Sett hér og setja á run eftir. Það fara aftur í þetta sem sjá. Það setji ég hérna óvart. Transfer, svo leiðis að klára. Forritið er að fara í inntöluna eða í reglin. Og ok. Hérna er ég komið með eðlilegar tölur fyrir reglin. Ég tek bara þennan út hérna og oft komið hérna inn í viðbót. Já, skjárinn er virkur og það er hár hérna og við getum sett þetta allt saman í gang, við getum sett reglin í gang, til dæmis byrjum á því, setjum hérna óskildið á eitthvað, segjum bara 60, hérna eftir þá virðist hann fara hérna í gang og virðist vinna eðlilega og við sjáum hér að hæðin er að fara hérna upp level rengildi hérna í pækiltankinum. Og síðan er ég bara hérna þá með hérna styrkleikan á pæklinum sem að eru þá hérna sem sagt er hann komin upp fyrir ákveð mark, sem sagt þá slökkt á, þetta er bara 20 reglir til að stjórna styrkleikon á pæklinum, svo að það er opið fyrir einhvern loka hérna til þess að stjórna þeim styrkleika. Þannig að hér er þetta að færa á til mælingu á styrkleikanum. Svo að þessi hérna er bara að það er verið að hækka hérna, hægt og rólega upp í þetta 60 sem ég pantaði hérna. Og síðan þyrfti náttúrulega bara að útbúa hæðina hérna líka, sko. En við pöntum hérna, þá verður þessi mótor dæla virk frá pækiltanki og svo er hérna síló stýringin líka
og við sjáum það að þetta allt saman farið að vinna. Til við, hér er pækillinn, það B3 verður 40. Ok. Þess að minga hérna það sem ég þarf ekki á að halda. Hér er stýringin á því. Og þannig að ég sjái hér þessar tvær stýringar til hliðar. Svona. Og nægilega stóran flöt fyrir skjáin. Já, hann gengur hér. Og þá er þetta hérna sem að hefur áhrif þegar við komum við upp í BR 40 hérna. BR3 er orðið 40. Þá sjáum við það hækkar hérna í þessum tanki. En þá heldur stýringin hérna áfram. Og þá kemur segulæki fyrir ferskvatn hérna. Og síðan þegar BR3 er orðið 70. Að þá kemur ísinninn og þá fara mótorarnir fyrir ísinn í gang hérna og bæta við þegar upp að 90. Og þegar það er komið þá hérna fer hrærarinn í blandarum í gang og þegar tíminn hérna liðin 20 sekúndur að þá fer dæla hérna M5 í gang og dælir inn í sílóið. Ég er ekki komin með hæðina í því, ekki búin að merkja það hana. Þá þyrfti maður kannski að gera það bara með þessu hér til að byrja með eða þá að setja hérna teljara og láta hæðina koma hérna hægt og rólega. Svo að þetta kerfi vinnur þá bara eðlilega og þið bara takið myndir af þessum stigum hérna, til dæmis þegar N1 er komin í gang fyrst og síðan þegar að hérna, M2 og M3 fara í gang og svo eftir ákveðin tíma þá kemur M5, það er næsta mynd og síðan M6, það er hræran í sílóðinu. Og síðan þegar þetta tæmist hérna að þá dælir hann áfram í þöldin tíma og síðan stoppar hann og þá er hann hérna efst uppi. Já, það er, pöntunum var ennþá inni, þá hérna fer nýtt í gang hérna, mótorinn í gang og svo framins. Þannig að ef ég tek þessa pöntun út, þá ætti þetta bara að stoppa og bíða hérna í upphafinu. Ég ræsi skilir við hérna var að pöntunum væri allavega inni. Þannig að þið takið nokkra myndir að þessu og skilir þessu þá svona inn. Þá er tíminn í rauninni bara búinn og þá hætti ég upptökunni. Það virkar ekki hjá mér. Já, við förum í að laga það bara. Þá förum við bara í stoppa upptökuna núna.